Tuaj mus laij na. Tej no muaj kev tsheb no tab sis tuaj mus ko taw xwb na. Tej no yog kev rub ntoo thaum ub xwb. Nram no yog nram lub zos Nab Poom Me na. Peb tuaj mus no yog tuaj mus rau sab Naj Yaum Nuaib. Deb tas siab. Yuav tuaj mus txog rau qhov no mas tsis yooj yim kiag. Lub dub dub tim no yog roob Phu La Vaj na. Cov tsis tau tuaj dua ces tsis paub tias qhov no yog qhov twg tab sis cov tuaj lawm ces yeej paub tias qhov no yog qhov ntsia pom, ntsia rau nram zos Nab Poom Me na. Yeej paub hais tias siv sij hawm ntev npaum cas thiaj tuaj txog rau qhov no na. Qhov no lawm tom puag tom hav dej tseem deb tas zog thiab. Peb tab tom hmo noj na. Kuv twb rau kua txob, ntses thiab. Hauv no yog hauv lauj kaub nqaij nas na. Hauv peb noj hmo rau peb mus kab ka tha. Yog twb mus txhom lawm ib tug ka tha los na, yog mus txhom tug ntses no yog twb mus txhom lawm ib tug ka tha. Ka tha, tus no tsis tshua loj heev na. Ib pliag peb mus kab mam li thaij dua nej saib os, ib pliag no na. Tau pom dua na. Tau pom dua ka tha, ib co pom lawm ib co tsis tau pom. Ka tha ces zoo li no, xyov peb hu li cas, lus Hmoob hu li cas peb hu raws lus Nplog na. Peb noj tshais na, tag kis no peb noj ka tha thiab noj ntses na. Nrog peb noj, ntxim qab tas zog, muaj qe, qe ka tha. Noj mov tso. Lub sij hawm noj mov no mas tsis zoo thaij ntau na. Peb yuav, no mas peb tuaj txog no peb tuaj so no peb tua nas thiab tuaj saib noog ntawd tso. Peb yuav pais lawm puag nrad na, no mus kab ka tha los ces rov qab pais lawm puag nrad, yuav mus kab ka tha nrad. Peb mus kom tshuav kiag puag nrad ntug dej loj nrad, dej me xwb. Mus kom tshuav dej loj rau, mus kab ka tha puag nrad ib hmo yam los. Tiv tas mus, peb mus saib ka tha no, peb yuav mus kab ka tha dua, sis yuav mus thaij zoo tib zoo thaij ka tha rau nej saib na. Tuaj tshuam kiag dej loj na. Dej no ces yog dej Naj Yuam Nuaib ntag na. Dej Naj Yuam Nuaib lub caij no ces lub caij ob hlis peb hlis no ces me me ab li no xwb na, tiam sis tseem muaj ntses tas siab. Peb pais rau puag nram no peb pais kab ka tha na, no mas peb twb tuaj mus kab ka tha puag nram ub nram los lawm, peb mus tuaj nram hav nrad na. Tiag, khiav rau no lawm. Ntses os, ntses, ntses, ntses. Coob tiag tiag. Yog phom nrad ntses, ntses khiav coob mus saib no, yog phom nrad. Ntses no. Saib no ces zoo nkaus li ntses me lawm sis ces ntses kuj loj tsawv thiab na. Loj zawv no. Khiav zawv no coob tas. Khiav zawv, khiav zawv tuaj thiab na. Khiav zawv tuaj thiab. Khiav zawv no los thiab na. Yog ntses khiav rau pem no tag. Tib tua lawm ib tug loj tsawv no na. Tua pas no ntag. Hnub twb qaij thiab lauj, peb yuav tau npaj mus thiab na. Noj su tas los tau. Nkaus nyuam qhuav noj tag nrho xwb. No ntawd peb noj su tas peb mam pais. Tam no ntses coob heev qhov no, yog tshwm kom ntses tawm tuaj. Ntsia rau ntsia tim. Tshum kom tawm los. Tshum sab nram no kom. Tawm ub pom Hmoob loj kawg yog ub. Muab los tua, muab los tua. Muab hneev los, muab hneev, muab tau rab hneev los, siab tau rab hneev los. Nyob saum no tua, yog hnab, yog hnab quav. Ci ntses noj. Ob tug no yog ob tug coj los xaus no na. Tseem muaj cov loj tshaj no, tab sis peb khuv xim peb ci ob tug me na. Peb los puag nram taw Pha La Ve nrad los na. Tus laj roob no yog laj roob Pha La Ve na. Lub laj roob tim no laj roob Pha La Ve los ntu los rau puag nram Huab Xais na. Tus dej no yog no ces nws los raws tus raws roob Pha La Ve no los no rau puag pem no na. Ho lub ncov roob ces puag saum no, ncov roob, lub ncov roob puag nram twg na. Ncov roob loj ntawm zos ntsia pom nyob sab puag pem hauv na. Tej no lawv tej teb nyom du lug xwb, sab nraud yog zos, sab nraum no yog qha nyuj xwb na. Peb los tsis yooj yim kiag. Peb tuaj ces peb tuaj lub laj roob sab tid, lub laj roob ploj puag hauv, rau puag nram, puag nram, puag nram tsob ntoo, peb tuaj puag nram tsob ntoo dawb dawb me aib, pom lim loog lim loog lub ntsis nyob ntsuab me aib puag nrad mus na. Peb nqis roob laj sab tid pais, no peb los peb los, peb mus rau puag nram laj dub tus taw roob dub dub xaus ntawm no ces peb taug dej los puag tim no, tim qhov lub teb daj daj tim no ces peb ho nce nrad los no, muaj ceem tiag tiag lawm. Qhov no saud tseem deb thiab, qhov no tseem nce qhov no lawm puag saud, mas mus saud mus, mas mus tshwm kev tsheb saud lawm. Mas tseem mus ko taw ntawd rau tod mas tsis yooj yim os. Ntej yuav mus txog tsev mas thiaj txog tsam ob txhoob ntawm ntej no rau siab ntso.